Tere! Mina olen siis see inimene, kes kunagi häkkis oma iseenda häält e-hääletusel ja kelle tõttu siis e-hääletuse tarkvara tootja kontoris hommikul minu aruannet lugedes kukkusid kohvitassid ümber kuuldavasti. Ja ma tahaksin teile rääkida natukene sellest, et kuidas mõistlikult e-hääletada. No, ma ütlen esiteks, et e-hääletamine ei ole kohustuslik, võib hääletada paperil ja noh, selleks on ka võib-olla piisavalt põhjust, sest et iseenesest ka e-hääletuse tarkvara arendaja ütleb, et paberhääletus on seni kindlam viis hääletada, sest et siis on võimalik kõigil kontrollida järele, et kas hääl jõudis kohale või kuidas sellega on. Aga sellegi poolest ma ei ütle, et ei tohiks e-hääletada. See lihtsalt on natuke riskantsem kui paberhääletus ja kui need riske hästi teada, siis noh, võib loota, et läheb hästi, eks ole. Ja kui ei ole aega minna jaoskonna hääletama, siis tasub ikkagi proovida e-hääletust. Mida ma olen tähele pannud esiteks, et eelmistel valimistel oli Facebook täis postitusi, suutsin hääletada 50 sekundiga, suutsin hääletada 26 sekundiga, inimesed tegid rekordi, kui kiiresti nad suudavad e-hääletada. Ma arvan, et see on vale, et küsimus on selles, kui kiiresti sa hääletad või kui hästi sa hääletad. Nii et mõtelge enne järele, kui te hääletate ja tehke oma parim otsus. Ja kui tahate olla kindlad, et e-hääl kuskile kohale jõuab, siis esiteks veenduge, et valite arvutis, mis on kindel arvuti. Ei maksa kasutada arvutit, mis on kuskil asutuses, kus te olete külaline, ei tasu eriti hääletada kohvikus, sest et tegelikult ründeid e-hääletuse suhtes on tõendatud, et need on võimalikud, et tuntud hääletussüsteemide häkki ja James Halderman käis Eestis seda näitamas ja avaldas ka 13 lähtekoodi juppi selle kohta, kuidas ta eri ründeid teostas, et ründed on põhimõtteliselt võimalikud. See ei ole tõestatud, et keegi oleks seda teinud või tahtnud teha. See on ka kriminaalne, loomulikult keegi ei taha seda teha. Nii siis, turvaline arvuti. Teiseks, juba e-hääletuse alguses peale, kui seda plaaniti, siis esimesed teadusartiklid sel teemal rõhutasid, et e-hääletus paneb valija täitsa varasemast erinevast olukorda, et üks USA jurist, Sutton Meager, kirjutas, et tuleks tegelikult võtta vastu seadus, mis määratleb selle, kuidas tuleb kodus käituda e-hääletuse korral, sest et kui toimub e-hääletus, siis kodust saab hääletuskabiin. Hääletuskabiinis on väga ranged nõuded tegelikult. Seal on enamasti on kardin hääletuskabiinil, seal keegi ei vaata, seal võib mõtelda, rahulikult vaadata üle, keda sa hääletada, valitada ja siis oma hääle anda. Et selle sama kodus saavutada tuleks tegelikult kõik oma pereliikmed toast välja kupatada. Peaks olema arvuti, mis ei ole kasutatav ka teiste pereliikmete poolt. Ja noh, see oli esimene asi, mida soovitati e-hääletusega teha. Et see kodune hääletamisolukord ära seadustada. Seda ei peetud vajalikuks millegi pärast Eestis teha. Ma arvan, et see on vale. Oles pidanud tegema seda. Tegelikult peaks ka e-hääletuse sellel tarkvaral olema. Esimene asi, mis lahti tuleb kohe suur hoiatuskiri. Tegemist on e-hääletusega. See on uus olukord sinu jaoks, veendu, et sinu pereliikmed, sinu teised inimesed, kes sinu üles on, nad istu ei vahi üle õla, sest et see paratamatult mõjutab sinu häält. Ja tegelikult nüüd on ka selgunud, et kuidas see mõjutab. Et Tartu Ülikooli siis küteinstituudi teadlased siis uurisid neid hääletamise logisid ja selgus, et jah, toimub väga palju kollektiivset hääletamist. Ja mina arvan, et hääletada tuleks ise mõelda ja demokraati alusväärtus on tegelikult ütleme siis mõttevabadus, privaatsus, eraelu puutumatus, see, et mina üksik isikusena jõuan selgusele, mis on minu seisukoht ja väljendan seda. Ja sellel põhineb tegelikult meie hääletussüsteem. Kui me liigume kollektiivse hääletamise poole, siis see on mingi muu süsteem kui see demokraatlik süsteem, mida me sooviksime. Nii siis, järgmine asi on tehniline nüans, hääletusrakendus. Et mina siis modifitseerisin hääletusrakendust nimelt, et saada oma hääletussedelit rikkuda. E-hääletussedeli rikkumine ei ole lihtne, et mina olin siis ainus inimene 160 000 e-hääletajast siis 2015 aastal, kes rikkus oma e-sedeli. Pabersedelid rikutakse tavaliselt tuhandetes. Ja see on naljakas väike asjaolu, aga näiteks Indias on põhiseadus kuus otsustanud, et sedeli rikkumine e-hääletusel peab olema võimalik. Eestis on praegu niimoodi, et pabersedelite puhul see on võimalik, e-hääletuse puhul pole. See tekitab niisuguse veidikene, ütleme siis teoreetilise küsimuse, et kas e-hääletuse ja paberhääletuse olukorras on inimesed ebavõrdses olukorras. Mina arvan, et natuke on. Tegelikult võis ka e-hääletusel
lubada sedeli rikkumist. Aga mis on siin hääletaja jaoks oluline, on siis see, et tasuks veenduda, et hääletamisrakendus on täpselt see, mida siis peaks kasutama. Et on olemas failidel kontrollsummad, et kui nüüd siis hääletamisrakendus on kuskil netis ja sa laadid selle alla, siis tasuks veenduda, et selle hääletamisrakenduse kontrollsumma vastab sellele, mis on toodud siis valimisjaoskonda leheküljel. Ma tean, et need kontrollsummad on selle hästi hoolega ära peidetud, et keegi neid kunagi ei vaataks. See on natuke rumal minu mõelest, need peaks olema seal kohe suurelt näha, peaks olema kõigile hoiatus. Vaadake neid, veenduge, et hääletate õige rakendusega, sest muidu võib juhtuda täpselt see asi, mida mina tegin enda hääletusrakendusega nimelt, aga keegi võib seda teha pahatahtlikult, sokutada vale hääletusrakenduse, mis tähendab, et hääl läheb kellelegi teisele, kui on plaanitud. Nii. Mis siis veel? Üks huvitav probleem või asi, mis minu mõelest noh, ei puuduta nüüd isegi tänast päeva või selle e-hääletust nüüd kohe, aga edaspidi, mida tuleks kindlasti teha Eesti hääletusega, on võtta eeskuju Šveitsist. Šveitsis algab e-hääletuse süsteemi häkkimise konkurs 24. veebruaril, mille kestab 4 nädalat. Ja seal on pandud välja rahalised auhinnad häkkeritele, kes murravad e-hääletuse süsteemi. Eesti e-hääletusega pole kunagi midagi sellist tehtud. Viimati, kui siin käis Haldermanni töörühm vaatamas, et kuidas e-hääletus käib, siis neid ei oodatud tegelikult siia ja nende tulemused, nende välja toodud kitsaskohad hääletusel, neid ei peetud millekski. Ja kui siis Haldermann need asjad avaldas, siis ta sai nii Toomas Hendrik Ilveselt kui Taavi Rõivaselt lihtsalt sõimata, et ta on Putini agent, mis tõenäoliselt siis on standard väljand kõigile, kes ei ole millegi pärast mõne asjaga Eestis nõus, mis puudutab infoühiskonna arenguid. Nii siis ja nüüd lõpuks. Ja lõpuks võib-olla see asi, et viimane niisugune suurem uuring e-hääletuse kohta, mina siis tegi Jason Nurse Oxfordi ülikoolist, tuvastas siis, et Eesti e-hääletus töötab põhimõtteliselt, näib töötavat, aga see põhineb informaalsetel protseduuridel ja sellel, et Eesti on nii väike ühiskond nagu hõimu ühiskond ja ma võrdleksin e-hääletust natukene selle olukorraga, kus noh, ütleme, indiaani mingisugune suguharu teeb otsust, sul suguosa vanemad lähevad kuskile, suguosa suguharu vanemad lähevad telki, siis kõik ülejäänud ootavad, siis tuleb telgist välja suts. On selgus, et on jõutud otsusele. Et see, kuidas otsusele jõutakse, see toimub telgis, seda keegi ei näe. E-hääletusega on natuke samamoodi, et me nagu ootame, et tuleb suits välja, näeme, et otsus on tulnud, oleme sellega rahul ja kontroll sellele ei ole piisav. Et e-hääletuse süsteemi kontroll on paranenud pärast seda minu eksperimenti ja siis neid kohtumisi valimiskomissioni ja aktsiaselts küberneetikaga, kes on siis see tarkvara arendaja. Ja tegelikult tehti suur samm edasi, viidi ellu asi, mis oli juba nõutud aastal 2001 e-hääletuse lähteuuringutes, aga mis on jätkuvalt puudu, e-hääletust ja auditeeri sõltumatu niisugune uurijate grupp teadlased. See mõttes, et see, mida tehti Šveitsis, seda ei ole Eestis tehtud ja seda ei ole võimalikki teha, sellepärast, et e-hääletuse audiitor saab olla palgaline keegi, kes käib, mõtlen, mapp käes, teeb sinna mingisuguse linnukesi, eks ole, ja ei ole seda, et lastakse häkkerid süsteemi kallale, mis on nagu see normaalne viis, kuidas siis ikkagi proovida, kas infosüsteem reaalsuses vastu peab. Eks siis, kui teil muud üle ei jää, loomulikult minge valima, e-hääletage, sest see on parem kui üldse mitte hääletamine, ja olge teadlikud riskidest. Aitäh!